Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Kodi ndine Mkhristu amene ndimachita zoyenera kuchita? Paulo Woyera lero lachiwiri pa 8 Novemba chaka cha 2022 ali ndi malangizo kwa amuna achikulire, amuna achichepere, amayi achikulire, amayi achichepere. Inu ndine ali ndi malangizo kuti tichiyendere chikhristu chathu. Mawu oyamba akuchokera mkalata ya Tito mutu wa 2 ndi 1 kulekeza 8 kudzawerenganso 11 kulekeza 14. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr. Charles Matewele, a Catholic Men Organization, CMO, kuchokera ku Padre Pio Church, Andrea Kagwa Woyera Parish, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Luka Woyera mutu wa 17 ndime ya 7 kulekeza 10. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke, kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyena abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu ankalata ya Paulo Woyera kwa Tito. Tito mutu 2 ndime ya 1 mpaka ya 8 kudzawerenganso ndime ya 11 mpaka ya 14. Okondeka wanga, uziphunzitsa zogwirizana ndi chiphunzitso choona. Uwuze amuna achikulire kuti azikhala osaledzera, ochita zachikulu, amaganizo anzeru, olimba pa chikhulupiriro, pa chikondi ndi pa kusatepatepa. Chimodzimodzinso azimayi achikulire. Uwawuze kuti azikhala ndi makhalidwe oyenera azimayi oyera mtima. Asakhale osinjirira anzawo kapena akapolo azoledzeretsa. Akhale alangizi abwino, kuti choncho athe kuphunzitsa azimayi achitsikana kukonda amuna awo ndi ana awo. Uwaphunzitse kukhala amaganizo anzeru, opanda dama, osamala bwino za pabanja ndi omvera amuna awo. Pamenepo anthu sanganyoze mawu a Mulungu. Momwemonso amuna achinyamata uwawuzitse kuti akhale odzigwira. Pa zonse iwe wemwe ukhale chitsanzo cha ntchito zabwino. Zophunzitsa zako zikhale zoona, ndipo uziphunzitse mwaulemu. Mawu ako akhale oona kuti anthu asadzathe kuwatsutsa. Motero otsutsana nawe adzachita manyazi, atasowa kalikonse koyipa kuti atinenere. Mulungutu waonetsa kukoma mtima kwake kofuna kupulumutsa anthu onse. Kukoma mtima kwakeko kumatiphunzitsa kusiya moyo wosalemekeza Mulungu ndiponso zilakolako za dziko lapansi. Kumatiphunzitsa kuti moyo wathu pansi pano ukhale oziletsa, wolungama ndi wolemekeza Mulungu. Pajatu tikudikira tsiku lodala pamene zidzachitike zimene tikuyembekeza, pamene Mulungu wamkulu ndi mpulumutsi wathu Yesu Khristu adzaonetsa ulemerero wake. Paja iye adadzipereka chifukwa cha ife kuti atipulumutse ku zoyipa zathu zonse ndi kutiyeretsa kuti tikhale anthu ake achangu pa ntchito zonse zabwino. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Luka Woyera.
Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 17 ndime ya 7 kulekeza 10. Pa nthawi yomweyo Yesu adatinso, utha kukhala ndi wantchito olima kumunda kapena oweta nkhosa. Pamene iye wafika kuchokera kumunda, kodi ungamuze kuti bwera msanga udzadye? Sungatero ayi, koma udzamuza kuti konzere chakudya, ukonzeke kunditumikira mpaka ineyo nditadya ndi kumwa, iweyo udya ndi kumwa pambuyo pake. Kodi ungamthokoze wantchitoyo chifukwa chakuti wachita kumulamula? Choncho inunso mutachita zonse zimene adakulamulani, muziti, ndife antchito osayenera kulandira kanthu, tangochita zimene tayenera kuchita. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, monga ndanenera poyamba, lero Paulo woyera afuna aliyense akhale pamalo pake. Ndipo njira yoyambirira kuti inu, ine, kaya ndife achikulire, kaya ndife achinyamata, tikhalire pamalo pathu, akuti aliyense agwire chiphunzitso choona, sound doctrine. Ambiri tidataya chiphunzitso choona ndi kumatengeka ndi zinthu zongobwera zimene zimatisokeza. Ndipo definition ya chidule kuti tizindikire kuti ichi ndi chiphunzitso chonama, timadziwira chani? Amanena akatswiri kuti chizindikiro chonama ndi chimene sichimatengera anthu kwa Yesu Khristu. True doctrine, sound doctrine, ndimene imatsogoza dzina la Ambuye Yesu, ndi limene limatengera anthu kwa Ambuye Yesu. Kodi muzolalika zanga, kodi mukwaya yathu, kodi mumpingo wathu, dzina limene limatchuka kwambiri ndi la ndani? Ndi la wansembe, ndi la abusa, ndi la kwaya, ndi la chani? Yohane Mbatizi adatiuza kuti paliponse pamene tikukhala tizinena kuti Ambuye muzikula, ine ndizichepa, utumikiwu uzichepa, kwaya yathuyi izichepa, dzina lanu ndi limene lizikula. Chimene chotu ndiye chiphunzitso choona, chiphunzitso chotengera anthu kwa Yesu Khristu. Paulo woyera potilangiza wagawa magulu anayi. Inde malangizo okhala ngati akupita kwa gulu lina lililonse palokha, koma mu gulu lililonse tithopeza malangizo amene akupereka kwa ife tonse. Mwachitsanzo, Paulo woyera pozindikira kuti timange mpingo wabwino, kuti tikhale ndi chiphunzitso chabwino, akuzindikira kuti tikusowekera tikhale ndi abambo achikulire oyenera kumachita zoyenera kuchita. Nde akunena kuti inu abambo achikuliro senior men muzionetsa makhalidwe awa m'moyo mwanu. Poyambirira akuti mukhale ndi sound teaching, chiphunzitso chenicheni chogwira mtima. Alipodi azibambo ena akuluakulu, zochitika zawo zimatsamwitsa anthu nkumaomba m'manja kuti koma abambo awo amaganiza bwanji? Kachiwiri akuti akhale sober minded, asakhale ndi phuma pa zochitika zawo. Kachitatu akuti akhale zichatimanena kuti seriousness, azionetsa ndithu kudzinga, kukhwima nzeru. Osati seriousness je osonyeza kuti munthu yosakukondwa, koma pozindikira kuti adzachoka moyo uno, masiku awo choka pansi pano atsala pang'ono. Akuterotu Paulo. Inu amene zaka zanu zili advanced, muzionetsa chikhristu chakuya, kwaonetsa zitsanzo zabwino achinyamata. Kenaka Paulo woyera akulangizanso amayi achikulire. Akuti amayi achikulire asamakambe mabodza ayi. Mujanenera pachichewa kuti pasonkhana nchembere pali nkhani. Ayi, akuti akakhala amene zaka zawo adyapo ndithu, chimene azionetsetsa ndi kuphunzitsa amayi achichepere nzeru zabwino zosamalira mpingo, zosamalira ana, zosamalira mabanja awo. Akuti asamathire madzi m'maloto a ana. They shouldn't pour water on somebody's dreams. Kuti chifukwa cha nzeru zawo, chifukwa cha zaka zawo, chifukwa cha experience yawo, nkumafunira ena zoyipa, nkumakambira ena zoyipa, nkumatsekereza ena maloto awo. Ayi, koma akuti ajijirike kuphunzitsa iwo amene akuwatsatira m'mapazi awo. Kenaka Paulo woyera akulangiza anyamata kapena azibambo amene zaka zawo ndi zocheperapo. So titha kunena kuti kuyambira pa chinyamata ukafikira pamene akuona kuti akukalowa m'banja koma ali ndi zaka zochepa.
akuti iwowa ngati ndiokwatira achinyamata amenewa, choyambirira akhale okhulupirika kwa akazi awo, komanso azisamala banja lawo ndi ana awo. Izetu ndizofunikira. Timaona masiku ano anthu amanyadirana pa chibwezi, kumatchulana mayina osiyanasiyana, akangolowa m'banja chikondi chonse chija kupita pasi. Akuti achinyamata, inu azibambo achinyamata, mukhale okhulupirika kwa akazi anu. Ndipo chachiwiri chimenenso chili chachikulu, Paulo akunena kuti inu achinyamata mukhale ndi imene pa Chingereza amati prudence. Muzichita zinthu mu nthawi yake, kudziwa choyenera kuchita, kudziwa choyenera kukana, kudziwa choyenera kuvomera, komanso ngakhale mukudziwa kuti ichi ndimenera kuchichita, kuona kuti ndichichita motani. Chifukwa akunena kuti nthawi ya chinyamata ndi nthawi yoopsa kwambiri. Ndi nthawi imene munthu amatha kumanga kapena kugwetsa. Ndi nthawi imene munthu amatha kuunjika kapena kumwanza. Ndi nthawi imene munthu amatha kukonza kapena kuononga. Chifukwa nthawi ya chinyamata, mchiyankhulo chake cha Chingerezi akunena kuti blood runs hotter and passions speak more commandingly than reason. Magazi amathamanga kwa basi, komanso zilakolako zimatiyankhula kwambiri achinyamata kusiyana ndi kaganizidwe. Ngakhale zinyengo, temptations speaks more than voice. Koma kuti muzonsenzi aphunzire kukhala odzigwira, aphunzire kukhala ndi prudence pakudya, prudence pakumwa. Osati anthu anditame kuti ndimatha kumwa ndine, ayi. Akhale ndi prudence pakuyankhula, akhale ndi prudence pa ma passions yake, zinthu zimene timazikondazo aone kuti malire yanga akhala poti. Zonsezi akazipanga bwino, aphunzira kukhala mtumiki wabwino. Kenaka Paulo woyera akulangiza azimayi, atsikana ndi azimayi achichepere. Akuti iwowa choyambirira ngati ali pabanja, aphunzire kusamala mabanja awo. Timaona mtauni, ngakhale kumidzi kumene, basi mwana kungomusira agogo ake, kapena kungomusira antchito. Mwana mumusamale, mwana mumuchotse madaipa, mwana tisamvati, mwana mumusambitse. Sikuti ali bize, ayi. Akuti muphunzire kusamala ana, ino azimayi achichepere, koposaposa mwaphunzitse ana mu njira ya Ambuye. Zoonadi, ndangati azimayi achichepere amene muli ndi ana, mmakhala pansi ngati akatolika, nkumati mwana wanga tanena mapemphero aku chechi, tanena kuti masakramenti ndangati, tawerenga kuti udavapo nkhani ya Samson, udavapo nkhani ya Solomon, udavapo nkhani ya David, udavapo nkhani ya Mose akukweza manja, abale ake akunthandizira. Kumaphunzitsa anacho, osamangoti pitani kuti litonse, akuti akhale mayi odziwa kuphunzitsa ana njira ya Ambuye. Koposaposa akuti akhale olemekeza antchito amene ali nawo pa khomo. Osamangoti anapi, zachotseni mbale, anapi ndiwo, ayi. Tiphunzire kuwalemekeza, tiphunzire kuchita patokha. Nchifukwa chani Paulo akulangiza motero? Tikumbukire kuti mu nthawi yawo, nthawi ya ma-Greeks, nthawi ya ma-Romans, in the Greco-Roman world, azimayi amakhala kotsekeredwa, titha kutero. They were living in seclusion. Samakhala ndi ufulu monga mmene zilili makono. So kumene kuja chimene amachita yowaja, ndiye kuti imayenera angokhala ndi ntchito yomasamala banja, kupatula iwo amene mwina sanali pa banja. Koma amene anali pa banja, ntchito yawo yayikulu kunali kungosamala banja basi. Makono kuli ufulu, makono zinthu zidasintha. Koma mu ufulu mwathumo, amayi akusamala bwanji mabanja. Monganso alili achinyamata aja akusamala bwanji mabanja awo. Tiyeni aliyense ayime malo ake. Tikasamala bwino mabanja achinyamata tikadzigwira bwino, kudziphunzitsa mayankhulidwe, kudziphunzitsa kayankhulidwe, kudziphunzitsa kadyedwe, kudziphunzitsa kusamala moyo wathu. Ambuye Yesu atiuza muthenga wabwino. Akuti tikachita zonsezo moyenerera, tidzangokhala antchito chabe. Ambuye Yesu akatiyang'ana, sikuti mwaife amangoyang'anamo antchito chabe, ayi. Wantchito amatha kugwira ntchito, bola pali malipiro ngakhale mbuye wake sakumudziwa. Ndilandira zingati 10,000. Safunsa kuti bwanayo ali kuti, as long as akagwira ntchitoyo, iyeyo alandire zake. Koma Ambuye Yesu amafuna kuti pamene tikuntumikira, tisangoyang'ana ntchito, koma tiyang'anenso ubale umene tikukhazikitsa ndi Ambuye Yesuyo.
Nchifukwa pa Yohane 15 ndi 15 amanena kuti sindidzakutchulaninso antchito koma ndinu abwenzi. Sindidzanenaso kuti ndinu antchito, aye pakuti ndinu bwenzi langa. Choncho kati kutumikira kumphakati, kati kutumikira pa banja, kati kutumikira ineyo ngati wansembe, kati kutumikira ngati mgulupa, kandife mphunzitsi, kandife nesi, kandife driver, pana paliponse pamene tikugwira ntchito yotumikira anzathu tisangane malipiro. Inde Ambuye atiuza kuti ndife antchito chabe, koma ndife antchito wandani? Antchito a Ambuye Yesu. Tikachita ntchito zachifundo, tisadzitamandire ife popeza ife ndife antchito chabe. Tikumbutseni Ambuye tsiku la lero kuti wantchito wake ndi bwenzi la Khristu. Tionetse chimwemwe motumiki, tionetse umodzi motumiki, tionetse kukondwa motumiki. Tithandizeni kumachita zoyenerera. Nthawi imakhala yokonzeka kutitumikira ife pamene tikuchita zoyenerera. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Yeah.